Imaynalla llaqtamasis, imayna kashankichis, maypichin kankichis, hamuychis kay kanalniyman, suyarisaykichis kaypi kunan día qhawarisun kay savia andinata nisqata. Takenqanku minero kani chayta takenqanku. Kunan kunan mañarisqaykichis uj favorta. Ñawpataña ñawpa videopiña mañamurqaykichis Instagram saqej chaypi nimurqaykichis imatachus suti munankichis churanay kay kanalniyman ima fototachus churayman chaytapis mañarqaykichis. Ama machikuychischu. Kaypi chimparimuychis kay canal qankunapaq kanqa, qankuna hatunyachinkichis. Chanta hatunyaspaqa sumaq apoyasun gruponchista, folclorenchista. Mana folclorellachu Boliviapi tiyan, tiyan cumbia, tiyan disco, tiyan rap, tiyan rock, tukuy género tiyan y tukuy generota qhawasun. Entonces tukuy generotataq yanapasun. Grupo hina risun sapa perfilninman apoyamunanchispaq. Sapitayman atinichu, pero wiñasunmi chayri astawan cosa kanman, ya. Entonces kunan qhawarikusun kay savia andinata. Hola gente de YouTube, hoy vamos a ver a Savia Andina, el título es Minero Soy. Eh, esta, esta banda también es folclórica, es de Bolivia. En sí no sé, eh, no sé, no tengo mucha información. Si aquellas personas que saben de Savia Andina, todos lo, quienes componen, desde qué año, eh, cuáles son sus éxitos, todo lo que sepan, por favor, eh, comenten en la caja de comentarios. ¿Para qué? Para aquellas personas que coincidan con este canal tengan una buena información para que también ellos ya empiecen a escuchar a Savia Andina. Qankunapas llaqtamasis tukuy imatachus yachankichis Savia Andinaman qillqamuychis chay pichus qhawaq kay kanalninchista yachanankupaq maymantachus kay Savia Andina chayta ya. Kunan qhawarikusun, kunan pantalla hatuyachisun, entonces qhawarisun Savia Andina imatachus takanqanku chayta. Chay sonido ni chayqa nuqata yuyarichiwan qhuya minaman, qhuya ukhupi hina chay sonido. Zampoña chay sonido sumaqta yuyarichin chay qhuya minaman. A ver, uyarillasunpuni. Eh, el sonido que hace como un soplido así frío, así, eh, ese sonido se escucha mucho en los túneles de las minas. Interior mina cuando se entra, se oye muchísimo. Eh, y este tema yo creo que va a ser algo muy triste. Vamos a escuchar. Kaypi walaychuta sumaqta waqarichishan, eh? Mana riqsinichu pichus sumaq chay chaypi tocarishan walaychutaqa. Pichus yachan sutinta kaypi qhilqirimuychis guitarrapi sumaqta waqarin. A ver, uyarillañapunia. Sombríos días de socavón, noches de tragedia, desesperanza y desilusión. Se sienten en mi alma. Así mi vida pasando voy, porque minero soy. Minero que por mi patria doy toda mi existencia. Mas en la vida debo sufrir tanta ingratitud. Chay llaki minero imatachus nin chay hinapuni. Mineroqa rin qhoya minaman, chaypi a veces días doblanku trabajaspa, manataq sumaqta pagankuchu gobierno a veces. Ñawpata mana sumaqchu kaq, chayrayku sapa kutin marchaq kanku. Kunan no sé, mana yachaniñachu, porque papasuy unayña wañupun, manaña kaypichu, cielomanña ripun papasuy, entonces mana yachanichu. Pero ñawpaqa sufrisqa kaq mineroqa. Chanta uj tiempolla karqa kusa pacha, porque mineral wicharirqa preciomanta. Chanta mana yachanichu astawan. Pero kay takiypiqa claritota nin, ch'uwitata nin imaynachus kay kawsakun minero, llaki, mana sumaq alimentakunchu. Qhoya ukhupitaq chay gas minerales chayta muskhispa tiyanku, mana cosachu. Gente de YouTube, la canción describe muy bien cómo es la vida de un minero, porque en sí el minero a veces, cuando va a interior mina, aguanta todos los gases, el frío, a veces hay goteras, hay de todo. Es una vida muy sacrificada. Es una vida donde el minero da todo, su vida, es como dice, da su vida y por su patria, porque los mineros saben muy bien que de los minerales se hacen los móviles, de muchas cosas se hacen muchas herramientas y es muy sacrificada su vida. Y yo quisiera dedicar esta canción, aunque no es mía, pero quisiera esta reacción dedicar a aquellos mineros de Bolivia de siglo XX que está en Llallagua, Catavi, Uncía, Huanuni, Oruro, La Paz, Cami, todos los centros mineros que yo he conocido. Espero que les llegue este saludo si algún minero llega a ver mi reacción, que se sienta orgulloso de ser un minero. Sin más que decir, vamos a continuar viendo el video. Mi gran tragedia terminará muy lejos de aquí. Predestinado a vivir estoy en el santo cielo. Por eso a Dios le pido morir como buen minero. Minero kani llajtaymanta, minero hina kawsakuni, mana imaypis kapuwanchu, sunqitulla. Para todos aquellos que no entienden el quechua, ahí está muy bien subtitulado. Yo creo que van a poder entender también el cantante cómo transmite el sufrimiento, eso al cantar, ¿no? Cómo lo canta, con qué sentimiento. Espero que les guste esta reacción. Vamos a continuar. Mineromanta minero hina kawsakusaj, niwarkachari kawsajpari, wakarikuspa ripuskani. Es como les decía, este es un perforador que se hace en interior mina. Esto es donde perforan y una vez que perforan ponen la dinamita. Es un cartucho que viene preparado como explosivo y luego viene como una balita, pero que hay que poner como una guía, que se le llama guía, que está lleno de, ¿cómo puede decir? Sulfuro, no, algo que hace la mecha. Entonces eso ponen encima de ese preparado de dinamita, meten ahí y eso ponen en el hueco de la mina con un largo, como si fuera así, como un cordón largo de guía. Hasta que le dejan la mecha mientras eso va el juego avanzando, ellos salen corriendo fuera de la mina porque si explotas quedarían enterrados. Entonces, todos los mineros trabajan así con el casco, las lámparas. Antiguamente era carburo, hoy en día ya hay que se cargan como las linternas y todo eso ya hay, pero es muy sacrificado, como ven ahí, es muy sacrificado. Qankunapis rikushankichis, llaqtamasis, kaypi perforadora jusk'usan chaypi, chanta dinamita chay ukhuman churananpaq, chanta phatananpaq, chanta mineral chaypi urqhumunku. A ver, qhawarillasunpuni. ¿Ves? Exactamente esto es a la hora del almuerzo, como se puede decir, pero cuando ponen la dinamita es igual, de los socavones de dentro de las minas van saliendo así, corriendo para que no la dinamita no explote antes y no le llegue el derrumbe de la perforación que han hecho, ¿no? Ahora vamos a continuar. Sombríos días de socavón, noches de tragedia, desesperanza y desilusión se sienten en mi alma. Así mi vida pasando voy, porque minero soy, minero que por mi patria doy toda mi existencia. Mas en la vida debo sufrir tanta ingratitud. Mi gran tragedia terminará muy lejos de aquí. Predestinado a vivir estoy en el santo cielo. Por eso a Dios le pido morir como buen minero. Minero kani llajchaymanta, minero hina kawsakuni, mana ni maypis kapuwanchu, sonqotullaywan saqasqayki, ñuqanta yuyakunki, minero hina kawsakuni, maqantachari kawsasqari, waqarikuspa sakusqani. Qhoya ukhupi trabajana mana facilchu, amapuni minerosta humillanaykichischu tiyan ni pi. Minero, gracias mineroqa movilesniykipis tiyan, celularesniykipis, ordenadoresniykipis tiyan, wakinkunapis herramientas, gracias minero kaspa tiyan tukuy imapis. Wakinkuna ma yachankuchu, pero kunan yachankichis sacrificasqa kasqanta llank'ay qhoya ukhupi. Gente de YouTube, espero que haya podido ver un poco de la vida de los mineros mediante esta canción, porque la vida de un minero es muy sacrificado. Un minero trabaja interior mina, pero la mayoría de la gente no sabe cómo es realmente trabajar dentro de un hueco encerrado, con goteras, con frío, con todo. Gracias a ellos tenemos algunos minerales que son parte de los móviles, parte de los ordenadores, que mucha gente no lo sabe valorar. Esperemos que de hoy en día, pues, tengamos un poquito más de respeto por los mineros. Y yo mando un saludo especial a todos los mineros de Bolivia y del mundo entero. Bueno, sin más que decir, me despido de ustedes hasta otra oportunidad.